Быйыл сайын биһиэхэ дьоллоох түгэн тосхойдо. Ол курдук атырдьах ыйын биир дьоро күнүгэр Тэҥкэ уонна Куокуну икки ардыгар Бүлүү өрүс уҥа өттүгэр үтүөкэн өҥ буордаах Быйакыга олорбут биһиги эһээлээх эбээбит Испириэн, Өрүүнэ Сүөдэрэптэр оҕолорун оҕолоро, аймахтара улахан көрсүһүү тэрийэммит үөрүү түмэнин биллибит. Бииргэ төрөөбүттэр оҕолоро, сиэннэрэ ыраах Москва куораттан, Дьокуускайтан, Сунтаартан, Куокунуттан, Бордоҥтон мунньустубуттар. Өрүүнэлээх Испириэн сэттэ оҕону, биэс уол, икки кыыс төрөппүттэриттэн бу көрсүһүүгэ үс бииргэ төрөөбүттүүлэр оҕолоро, сиэннэрэ кэлбиттэр. Ол курдук саамай улахан оҕолоро Кирилэ, улахан кыыһа Матрена Кирилловна оҕолоро, кыра кыыһа Надежда Кирилловна Куокунуттан, Аҕа дойду Улуу сэриититтэн эргиллибэтэх орто уоллара Никита, соҕотох кыыһа Полина Никитична Москва куораттан, саамай кыра уоллара Миитэрэй оҕолоро, сиэннэрэ кэлэннэр бары да наһаа астынныбыт. Саамай өссө үөрүүлээҕинэн буолла, эбээбит Өрүүнэ бииргэ төрөөбүт быраата Тойбохойго олорбут Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Тихонов Василий Ефимович улахан уола Тихонов Александр Васильевич кэргэнэ Клара Степановна, Полина Никитична ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт эдьиийин сиэннэрэ кэлэннэр үөрүүбүтүн үксэттилэр. Аймахтарбытын кытта билсиһэммит көрсүһүүбүт таһыма өссө үрдээтэ. Эдьиийбит Полина Никитична төрөөбүтэ быйыл 80 сааһын туолбута. Түгэнинэн туһанан ытыктыыр эдьиийбитин олоҕун кэрэ-бэлиэ кэминэн, өрөгөйдөөх юбилейгинэн бу ытык сааскар олоххо көхтөөх позицияҕын ыһыктыбакка сылдьаргынан киэҥ туттан туран ис сүрэхтэн тахсар истиҥ тылларынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Саха киһитин олоххо күүстээх тапталын, Дьылҕа хаан араас тургутууларын этэҥҥэ ааһан, ыарахаттартан чаҕыйбакка, иннин диэки эрэ бара дьүккүөрүн, үлэһит сүрэҕиҥ, эн хоһуун холобургар көрөбүт. Чугас дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, биир дойдулаахтарыҥ кыһамньыларынан сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан ытык сааскын көрсүбүккүнэн үөрэбит эрэ. Тапталлаах эдьиийбит, чэгиэн-чэбдик сырыт, эйиэхэ оҕолоргор куруук дьол-соргу эрэ тосхойдун. Сүрэх кэпсиир тылын ылла-ылла, сүрэх сипсийэрин. оҕолорун сиэннэрэ мунньустан бырааһынньыктыы түһэн тосхойдо. Иннэтин этэн туран аан бастакы тылы биһиги биэрэппитин баҕарабыт. Биһиги баар-суох киһибитигэр, хаамай улахантан улахан убайбытыгар Валерий Дмитриевичка бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгы кини именно уруккаттан олох баҕаран-баҕаран дьэ бу баҕатын хоту биһигини барыбытын түмтэ. Аны бастакы тылы киниэхэ биэрэбит. Көр манна көр. Кини кэргэнэ Елена Петровна эмиэ кыттыһыаҕа. Биһиэхэ бүгүҥҥэ улахан үөрүүлээх күн. Тоҕо диэтэхпинэ, өр сылларга күүтэн бу эйииппит Полина Никитична кэллэ. Ону биһиги көрсөр үөрүүлээх күммүт. Кыратык билиһиннэрэр буоллахпына, Ирина Ефимовна Тихонова диэн биһиги эбээбит уонна Федоров Спиридон Федорович диэн эһээбит. Олор сэттэ оҕолоохтор. Хаамай улаханнара Кириилэ, ол оҕолору манна бэйэлэрэ билиһиннэриэхтэрэ. Уонна хаамай кыралара Миитэрэй. Ол оҕолору бу баарбыт, эмиэ бэйэлэрэ этиэхтэрэ. Тоҕо диэтэхтэринэ биирдэрэ хаастаах буолан, биирдэрэ кыра буолан уонна бу наадалаах учуутал киһи диэн эриигэ барбатах дьоллоохтор. Онтон Ону таһынан өссө икки кыыстаахтар, кыыстаахтар этэ Парасковья диэн уонна Николаевтар маамалара Анна диэн Анна Спиридоновна Тойбохойго олорбуттара. Парасковья буоллаҕына этэ биһиэхэ эҥин олорбуттара ыарыһах этэ. Буоллаҕына оттон үс бырааттыылар, убайдыылар ити бу алдьархайдаах сэрии буолан оттон онно бараннар һырдык тыыннара быстыбыта. Биһиги дьолбутугар бу ол быстыбыттартан Никита Спиридонович кыыһа бу Полина баар. Онон дьэ хитим алҕанар диэбит курдук онон дьэ биһиги онтон үөрэбит. Аны туран ол маамалара биһиги билэрбитинэн үс уолун сүтэрбит Өрүүнэ диэн Ирина Ефимовна Оннук киниэхэ анаан ырыа уруйан тураллар. Тоҕо диэтэхтэринэ, бэлиэ үс ыалтан, биир ыалтан үс уол баран эриигэ суох буолбуттара. Ол биллэн турар, биһиги улахан убайбыт испит диэн кэпсээнинэн билэбит. Ол маамалара төһө эрэйдэнэн ону күүппүтүн Өссө ол этэрбэстэрин ампаарга ыйаан турбут этэ. Только буоллаҕына ол ол этэрбэстэринэн туохтаан испиттиэн һээһэн суруйуох эҥин буолбута даҕаны кыаллыбата быһыылаах. Эрээри ол испиттиэн ахтыыларын биһиги манна аҕабытыгар анаан кинигэ таһаарбыппыт. Онно эмиэ ол диэн кэпсээннэрин киллэрэн турабыт. Онон ити баай тыллаах убайбыт кэпсээҥҥэ ааспыттара билигин бу кэлэр көлүөнэҕэ барытыгар дьэ эриллэ туруора. Ону таһынан бу соторутааҕыта Тэҥкэҕэ анаан кинигэ таһаардыбыт. Ол онно эмиэ ол Миитэрэйдээх уонна ол бырааттыылар тустарынан уонна бу Кинилэр бу Миитэрэй дьоннорун били төрүччү диэбит курдук онно эмиэ бэйэбит ыстатыйа курдук уһун оҕустук эмиэ ол кинигэҕэ киирэн турар. Бириинэн иккиһинэн буолла испит диэн Кириллович ол эмиэ кэпсээннэрэ онно ыйаннаах кэпсээнтэн кэҕэ ыйаннаах кэпсээннэрэ эмиэ онно киирэн тураллар. Бу мин убайдарым баран сэриигэ уох буолбуттар, ону булгуччу билиэхтээхпин, көрүөхтээхпин эҥин диэн ата биллэн турар бэйэм кыаҕым иһинэн көрдөһө ыйыталаһа эҥин сатаабытым. Ол гынан бараммыт ото биһиги бу бары баарбытына маны тэҥэ эйиэхэ наада. Итиннэ элбэх үлэни бу Полина Никитична ыытта. Биһиги дьолбутугар элбэҕи архыыптары хасыһан, музейдарга сылдьан, араас дьоннору кытта кэпсэтэн, ити уолаттар бойобуой суолларын, ол аата ханна сэриилэспиттэрин, тугу гыммыттарын, эҥин эн барытын чуоккайдаста. Өссө эбиитин икки уолбут ханна көмүллэһэ сыталларын билэн үөрүүбүт муҥура. Уолаттар биллэн турар билигин ити Өлөксөйү маны сэриилээн диэбит курдук манна интернети туһанан эҥин элбэхтэ хасыһаммыт бу бу тимир суол чааһыгар онно үлэлии чааска үлэ сэриилэспитин эҥинин тэһин удумаҕалаатыбыт только биһилигин ол ханна көмүллэ ытара билбэт онон чэ Онно анаан сыалай кинигэ хоруйан турабыт. Онон дьэ мин манна быһаччы Полина Никитична олорор дьон аатыттан улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ ол ити биһиги убайдарбыт сырдык ааттарын үйэтитиигэ элбэх үлэтин Так, ону баҕаран туран бу эйиэхэ эҕэрдэ сурук уонна бу кэлбитиҥ иһин бу памятнай сувенирчик миэ биэрдиэтилэр быһыылаах. Ону туттарарбын көҥүллээх. Дьэ билигин Елена Петровна хаҥалыа. Күндү ыалдьыттар бүгүн манна биһиэхэ, биһи аймахха, Сунтаарга ол отой улахан дьоро күнүүнэ. Инньэ гынан биһиги Бүөдэрэптэр өссө кэҥээн, өссө бу саҥа аймахтарбытын билсэн, көрсөн, дьэ Үөрүүбүт үгүс. Ол төрүөтүнэн биһиэхэ Москва куораттан Полина Никитична саамай улахан эдьиийбит тиийэн кэлбитигэр мустан олоробут. Уонна да бары түмсүүбүтүттэн үөрэн бу Надежда Кирилловнабыт кэлэн Слава лаах кэлэннэр уонна да бу хаҥан аймахтар кэлэннэр биһи бары олус үөрдүбүт уонна барыгытыгар махтанабыт. Эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү үөрүүлээх хонугунан. Уонна оттон дьэ бу Валерий эппитин курдук оттон мин туох этиэхпиний мин манна кийиит буолан хэттон кир сыллаахха кийиит буолан кэлбитим бэйэм Өлүөхүмэбин Абаҕа дэриэбинэтиттэн сылдьабын. Өлүөхүмэҕэ абаҕа икки абаҕа баар биирэ бааһынай МТС тэриллибитэ биирэ чыыс сахалар олорор туохтара ол биир абаҕа буолланан окошканы посмотрела диэн мөлү күлүүгүнэн этэллэр бат тэһи бааһынайдарга дьон олор отто биһи дэриэбинэ була чыыста хахаларбыт оннукча Өлүөхмээ дэриэбинэ дэриэбинэнэн маннык чыыста хахалаар бааһынайдар чыыста хахалаар курдук баран тураллар вот ол окошканы посмотрела солянка үҥкүр центральный первый нөрүкчэй чохоннук дабаан курдуктар Чапаевлар бааллар Вот, онто дьэ Полинаны кытта билсибитим диэн оттон мин оҕо сырыттахпынан, оттон устудьуонна сырыттахпына миэхэ ийэлээх аҕам баарыгар бу Полина Никитичналаах кэргэнинээн сылдьан ааһаллар эбит этэ. Ону буолла мин улаханнык өйдөөбөт этим, ону буолла ол туох кимниин Мин аҕам бу Полина Никитична кэргэнэ Анатолий Николаевичтыын табаарыстыы эбиттэр. Кинилэр буолла иккиэн ол техника, механизация сыһыаннаах буоланнар онно үлэлэри алтыһаннар уже билсэллэр эбит. Ол хахтан. Онтон эрэ дьэ кэлин бу Валерийга кэргэн таххыбытым кэннэ маннык эдьиийдээх этим диэбитигэр дьэ ону мин онно сылдьааччы буоллум. Ханна эрэ көрсөммүт онно дьэ аадырыһылламмыт онно дьэ сырыттым. Инньэ гынан Валерийы саһыртынардым онно дэлби үчүгэйдик элбэхтик. Онтон дьэ манна кэлэммит эмиэ дьэ бу Агнялаахха кэлэ сылдьыбыт этэ. Онтон дьэ онтон устунан билсэн вообще ыкса билсэммит билигин Москва бардаҕа аайы кинилэргэ сылдьабыт. Оттон мин үксүн устудьуоннар тахпынан игин Өлүөхүмэ оҕобутун академиянан олордохпуна кэлэбит барабыт. Ол аайы дьэ Валерийдин Полиналаахха түһэн күлэйдээн таарыйан ааһааччыбыт. Онон дьэ Полина буоллаҕына Өлүөхүмэҕэ ветеринарнай станцияҕа Теплиманда диэн оростуойдук эттэххэ хаҥыы үөрэҕи бүтэрэн кэлбит киһи үлэлээн бүтэһигэр начальник буолбута. Оннук түбээтэ кэпсиэҕэ. Онон дьэ ол үлэлиир дэһэрээр сылдьыбытым улаханнык дьону баайыстыыр киһилэрэ уонна буолла кини мэлдьи туох хаас аайы Күһүн аайы от хомуйа таххааччылар биригээдэтинэн дьоннорун кытта инньэ гынан ол Өлүөхүмэ эмтээх отторун хомуйаннар кинилэр үөрэтэллэр, гыналлар туһулааҕа уонна ол эмкэ туһаналлар этэ. В общем, итинник. Онон дьэ биһиги Полинабыт кэлбитигэр үөрэбит, махтанабыт. Вот самое главное, биһиги киниэхэ махталбыт диэн бу Валерийдаах үс уруга уоппут убайдарын кини тыал хоруккунан булан Москваҕа баран баран тыал хоруккунан булан олоҕун онно анаан барыбытыгар үөрүүнү. Хайаата уонна бары бу маннык түмсэрбитигэр олус укта диэн махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй байааммыт ырыатын истибэтэхпит наһаа ыраахтан наһаа үчүгэй ырыалар. Ырыаны ылаатыгыт маладьыастар. Билигин биһи тылы биэрэхпитин баҕарабыт. Ыраах Москваттан кэлэн кэлэдииппитигэр Полина Никитичнаҕа. Бастаан кэлбитигэр Мин сразу этиэхпин баҕарабын, мин баай киһибин. Элбэх, элбэх урууларбынан, үтүө санаалаах дьоннорунан, оҕолорун кытары оҕолоруттан хааллаан үөрэ бары бэйэ-бэйэлэрин көмөлөһөн, убаастаан, бу Федоровтар оһуобай үчүгэй родовай дьоннор. Ити мин букатын кыра эрдэхпинэ дээдэ Миитэ, тетя Өкүүсэ дии-дии мин кинилэргэ атынан куукунуттан Лэҥкэҕэ күүлэйдии кэлэр этим. Оттон ити дээдэ Миитэ туох баар урууларын ким ыалдьыбыты, ким дьадьаҥыны түөрэ барыларыгар ол учуутал бэйэтэ эмиэ элбэх оҕолоох эрээри дьэҥкир эмиэ көмөлөһө барыларын бэйэтигэр ылан аһатан таҥыннаран үөрэтэн оннук гынан көмөлөһөөхтүү олорбут уонна букатын эдэригэр бараахтаабыт. Оттон ити оҕолоро бу старшайдара Валерий Дмитриевич эмиэ заслуженный учитель эмиэ билэҕин көрдүк. Уонна баран ити учуутал буолбуттар күүлэр ыалай династия буоланнар кини аҕаларын дьыалатын халҕааччылар буолбуттар. Мало того, ити родословнайдарын барытын билэн-көрөн, буруйан, кинигэ таһааран, эбээлэрин туһунан эмиэ аатын уолун үйэтитэн, бу сэриигэ баран онтон төннүбэтэх таайдарын туһунан эмиэ кинигэ таһааран, уопсайынан олус талааннаах уонна олус билиэтэргэ дылы үтүө санаалаах үчүгэй оҕолор улааппыттар. Оттон бэйэлэрин оҕолоро эмиэ түөрэ бары букатын кыралара, внуктара, внучкалара эмиэ итиһэрии тиэмэтигэр дьэҥкир ити ол туһунан ол ыраах урууларын туһунан истиих этэн, ырыа ыллаан, үҥкүү үҥкүүлээн итиэрдик поколениеттан поколенияҕа өйдүү саныы сылдьар көрдүк ону букатын кыраларыттан итиэрдик үүннэрэллэр, үөрэтэллэр. Онно өссө бу ыһырыыга, бу били кэлэрбэр бу бу остуолга ити мин ийэм бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Агафья Гаврильевна. Ол ой, господи, Романовна или бабушка Матрена Гавриловна. Оннукунан итигиннэри эмиэ үйэ тоххор били оччотооҕуга кыра оҕолордоохпун, үлэлиигин, кэргэним мэлдьи командировкаҕа сылдьар, Хунтаар Өлүөхүмэ ыккардыгар туох даҕаны һырыы диэн суох. Онно гынан биллэн турар уже сааһыран баран хомойо саныыбын дьэ бу хайдаҕын гынаммын олорно били түөтэм уонна били двоюроднай эдьиийим Лена баарыгар Биэлэ баарыгар бара сылдьыбаккабын диэн билэн турар хомойобун. Күтүөт Коля эмиэ үчүгэй баҕайы киһи этэ ити снайпер Петров уола ол кини биһиэхэ холкуоска мэлдьи туохха биригэдьиир буолан мин кинилэри кытта бииргэ олорон сылдьан ол үөрүөҕэ. Диимэн өссө ол быйагыга эбит. Ол быйагыга батаа букатын да өтөхтөр буоҕа эбиттэр дуу туох дуу ким да миэхэ бу Федоровтар бу манна бу өтөххө олорбуттар эҥин диэн кэпсиир буоҕа этэ. Оччотооҕуга. Оттон мин биллэн турар ол аҕабыттан уохтах хааламмын эбэһээт мин кинини хайдах да мин урахан буох бүтэн хаалыахтааҕый диэммин мэлдьи саныыр этим кыра эрдэхпиттэн. Мамам мэлдьи кэпсиир этэ. Эн аҕаҕын мамам эн бабушкаҥ наһаа сөбүлүүр этэ. Эҥин диэн ото дьэ биллэн туран миэхэ мэлдьи кэпсиир этэ. Ону букатын өйдөөбөт этим. Хайдах букатын киһи уһураҕа суох бүтэн хаалыахтааҕай диэн кыра эрдэхпиттэн. Отонтон улаатан баран уже били өйдүүр буолум оччотооҕуга хайдах эрэ били уһураҕа суох сүппүт дьоннору или пилиэҥҥэ барбыттар дуу, или хайдах буолбуттар дуу диэн оччо-бачча букатын кинилэр туһунан тугу да кэпсээбэт даҕаны, ахтыбат даҕаны этилэр хайдах эрэ били Күүлэйдии баран баран сүппүт дьоннор көрдүк. Ол онтон өссө ордук хайдах эрэ били обида диэбиккэ дылы оннук баар этэ. Тоҕо ити сэриигэ баран өлбүт дьоннору тоҕо букатын санаабаттарый диэн. Онтон ото ити отон биллэн турар, уже улаатан сааһыран бараммын отон мэлдьи мин даже били туохха кэргэн тахсарбар фамилиябын уларыппатаҕым, мин тыыннаҕым тухары били аҕам фамилията туохха баар буоллун диэн ону ол кэргэним даҕаны утууда утарыласпатаҕа. Онтон ититэ көрдөөн көрдөөн биллэн турар. Ити военкоматтартан ыйытар букатын даҕаны бесполезно эбит. Били без вести пропал диэн диэнтэн ураты тугу да билбэттэр. Ити же старая усами просто передачаттан эти Айсена Бутнашева передачатыттан Мэлдьи тугу эрэ көрөр этим. Ити били Питер киэнин. Потому что билэр буоллаҕым дии, билигин мэҥэ кинилэр сылдьаллар дии. Ол передачатыттан Боруос Туһоҕотоон дьиэбэр олороммун компьютерынан көрбүтүм. Федоров Никита Спиридонович диэн тахсыбыта. Ону көрөн бараммын бэйэбэр итэҕэйбэккэбин кыыспар уолмун папабын булдум диэн. Мин бу дойдубар кэлэн бу бу дьоннорбун барытын көрөммүн бу Тихонов Александр буоллаҕына кини кэргэнэ Биир кадры чугас биир кэмҥэ үөрэммиппит. Биир кадры чугас Утром. Полтора метра. Полтора метр. Кинини аҕай өйдүүбүн уонна дьэ били Александр Тихонов, Александр Тихонов көрөбүн, бэркэ таптыы көрөбүн. Онтум илэ чахчы бу кэлин бу кэлин аҕай билэбин. Ол били биһиги бабушкабынан букатын кини бабушка быраатын, по-моему, уола. Быраат, быраатын оҕото. Ол аата эмиэ двоюроднай буоллахпыт дии. Аха, ону билбэккэ хаалбыппыт. Аха, билээтэбин били манна Кырдьаҕастар иһин билэллэр онон баран манна били кини баарыгар рядом были и не знали. Ото дьэһитирдик буолар. Оттон бу улуубун барытын булбуппар бу Елена Петровнаны мэлдьи махтанабын. Потому что кини наһаа общительный. Уонна баран били норуот киһитэ диэбиккэ дылы этот барытын билсэн, көрсөн. Ити кини бу мин быраатым, быраатым молчотон Где хотела тебе? Это бу Ирина Петровна дьэ букатын дьэ киирэн тахсан кинини биһиэхэ аҕалан гынан ити дьэ бу кини буллартан миигин маннык байытта миигин маннык байытта ити билигин оҕолорбор кэпсиибин дьэ оҕолор эһиэхэ бу маннык маннык дьэ бу эһиги уулларгыт хааллар диэн барыларын кэпсиибин Отон кыыһым эмиэ барыларыгар биһигиттэн привет диир кини туохха это Москваҕа үлэлиир. Бэйэҥ оҕолоргун кэпсиитибит. Уолум улаханым уолум Якутскайга олорор да бэйэтэ массыыналардаах ити туохтары комиссарнар кытары үлэлиир Эдуард Эдуард Кондратьев кэргэним Бу ыһыл буолла, туох буолбута, кинини кытары 56 сыл Өлүөхүмэҕэ били мин распределениенан баран онно үлэлээбитим, онно холбоспуппут. Кондратьев Анатолий Николаевич диэн эмиэ олохтоох Өлүөхүмэ киһитэ. Эмиэ отон майгытынан билэн турар эмиэ үчүгэй киһи түбэһэн били Кэргэнэ абаҕас. Только мне центральный. Саха да. Да. Көргүнэн нууча. Ньуккуччу хакалай. Оннукунан отон олуолбут Якутскайга кыыһым буолла Москваҕа үлэлиир кэргэнэ эмиэ отон били Москваттан били нефтяниктар газопровод баран онно командировка кэлэйдэн онно билсэн иккис кэргэнэ ону Москваҕа илпитэ ол иһин мин эмиэ били булушкабын Хысаммыт ол иһин онно барбыппыт. Оннукунан онно туйан уже сотору 15 сыл буолуо. Москваҕа 15 сыл буолуо. Оннукунан дьэ бу главным образом Федоровтарга Валерий Дмитриевичка, Елена Петровнаҕа, түөрэ бары Федоровтарга Дмитрий Спиридонович оҕолоругар дьээдэ Миитэ миэхэ биллэн турар кэргэнинээн үкүсэлиин эмиэ үтүө сүрэхтээх үчүгэй дьоннор буолан били букатын кыра буолан бараммын дьэ үөрэ-көтө кинилэргэ ол били аты миинэммин ким эрэ кытары кими кытары сылдьаммын өссө өйдөөбөппүн дьэ ол дьэ дьээдэ Митя барабын дии-дии үөрүүнэн көтүүнэн дьэ ол кыра эрдэхпиттэн кинилэргэ сылдьар Улахан баһыыба бу Дмитрий оҕолоругар билэн турар. Бу улахан дьол маннык аастаах киһиэхэ бу эдэрдэри уонна бу саастаахтары урууларбын түөрэ барыларын биир кэмҥэ биир остуолга көрөр. Түөрэ бары дьэ кылаабынайа доруобай уонна дьоллоох буолуҥ уонна оҕолоргут эмиэ билэн турар дьэ бу маннык кырадабаалаахпыт эҥин диэн өйдүүр билэр гына улааттыннар. Доруобай буолуҥ бары. Эһигини эҕэрдэлии кэллэ Сунтаар улууһун биир эдэр кэскиллээх ырыаһыта Айсен Федоров. Айсен. Сасын, сасын, сасырда сайыр қаллан сарыды сандал күнүм таксыда салгын сигэ көтүтэ субу-субу томторго түһүлгэбин түстүни кэйби дьиэрэйби тойу көрүлү олоҕурбут сассын сассын сассырды сассын сассын сассырды Чиирин далили күөллэрбэр Сүллүкэтин уутуттан сүлүгэ Кэстер аллар бар сүктэр бэл Она оннаха икки хааллардылар, оннук олор оонньуубут икки киһиттэн биирэ, икки манна тахсаллар, уонна дьэ биирдэрэ хаалбыт, ол бу супер быйыы ылыаҕа. О, сы оня түгде. Папа, папа, хырыай улар я тура, улар та турук тақыны. О, вообще там. Елена Любенко, Елена супер Елена Биир уруга баара ол бүппүтэ. Мин ону аахпытым. Дьэ бэрти. Ол биир биир хаалара да хаалара да курдук хуруйбут эбит. Ол биир уолаттар уола хуруйбатахтар. Дьикти, он хаатар биир эбит хайдах буква билбэт бөлүөхтээхтэр хапыһааттар этэ. Биир нолуогуй биир эһэбин бэрсилээтэр. Киими уотулэттэр. Колхоз председателя. Буот букабар хабаһааттар. Ол гынан манта уһуйбатахтарын биир эмэ кэлиэн Ону олоху таҥаабыттар диэн ото этэллэр онно түргэн маайдык көрбүттэрэ буолуо диибит биһиги. Онтон итиннэ онтон Мупалина оскуоланы бүтэрэр киһи дьиэтигэр кокун олорор эрдэхтэринэн уже этэр диэн истибитим. Папа булуом диэн. Оны ханнар хуруйбут иҥнэ кэпсииллэр бу. Папатын көрдөө ханнар хуруйбут иҥин көрүү оны көрдүүр эбит диэн. Бара булуя дии саныыбын бу мин ол хайдахтар оны көрдүүрүн хайдары булаады буохтоҕун. Онон бэйэлэппитин күтүгүллэгэн тэһити эмиэ кыайыы күнүгэр мин тахар испиэктэн булан көрдүм. Бырааһынньык бириэмэтигэр парад көрө сылбытым онтон ол кэнниттэн дьон туриспиэк тахыбытын хабы бу китерем бу. Отой дьон китере көстүүтэ булуон көрбөтөҕүм буолуо. Киирэ тахха ситэр көрүүһүм баар эбитэ ол аата ол атыттан да бааллар буолуо диэн атам. Оны кынан ото Бөдөрөптө бээтилэр о били кирка туга уола Денис диэн уоллаах. Онтуката убаҕай хонуктааҕыта уолларны ыал буоллум оту тааспар кэлин дьэ ыал буоллум диэн ыйбыт этэ. Дьэ мин онно үөрэн өлөстүм. Ровно кииргэ курдук. Оҕото, оҕото даҕаны хиэнэ даҕаны. Атылыы буолайын. Мин үөрдүм, хата ол халханар, как бы там не было, все равно ол халханар буоллаҕа вот так. Мин онно улаханнык үөрдүм диэн. Оны гынан бу Полина ол били булбутугар, конечно, улахан махтал ити инники көлүөнэҕим мин ханыахпар наадалаах буолуо дии саныыбын, отон биһиги билигин билэн итигэр өҥөтөн хаалан бу кыра оҕолор өйдөбүллэригэр хаалыан наада биһи маннык аймахтардаах эбиппит, маннык дьонтон төрүттээх эбиппит диэн ону өйдүү бу маннык Ол да билигин уже портреты идеялар кыралар. Кинилэр баар буолар олорор эппитин диэн өйдүү улаатыахтарынан билигин итиҥ аһара ыарахан дьигинэн аны оҕото вообще туохха да наадыйбат ити куорат оҕото олох итинэн туох эбит бу историческая памятник диэн Хата ыйыттахтарына Гагарин диэки диэтэхтэринэ Гагарин папата Оскуолаҕа тутан интервьюлаарыгынахтар Ленин диэки Херри хасылаах буолбутай ким ким кытта диэн ол юр тишина Ким хоппута диэтэхтэ Америка диэки. Ким хоппута ким Мен бу эмиэ кини көстүбэтэҕим ото үсүгэ буолла үчүгэй даҕыттан эрэ көрөр этим балтына бэйиэрэлиин оонньуур идэлээх этим үрүсүрдүөр киирэн уодьуллаан үөрэ баран бөһүөлэгэй Мен байбыылаадым. Мен баай онуон иккиэн били тоҕо бэлэстэ буоллахпыт киирэн өрүсүрдөрү оҕотон ыллаан баймааны Оттон оны кынайды тарҕанан сүтүсүгэн манан быһаҥа мусуһаатыгы оны оҕолорго туолаҕа биһаһары кытарысын интэриэсин холобур оҕолор эрэ өйдөбүллэригэр хаалыан наада диэн кырдьыктаах хомустурун буолар история үөдэн эбилиҥ эһэр историяны хайдах суруйуохтар холобур Это страшно. Эрии диэбэккин Операция диир. Операция хаһан баҕар кэлин бүтүөхтээх. Ол бүтээх дьоннор кэлэҥҥит манна ахтыбытын хааллар кэҥин диэн. Онно буолата Тараса тута кыргыттар Онно мин онно хараас хаарбахтаан иһэр отары улаханнык олоҕум сайынан буккуллан эрэр. Маны ыччаппытын ота кыайан иэппэккэ, ииппэккэ эбит холуо оҕолорор бүтэ тиийдибит диэн өйдөбүлгэ элэхтаабытым. Оннук. Дьиҥинэн хаамай Эн бэйэҥ кэннигиттэн хаалар кыра буолун, улахан буолун, ол нэһилиэстибэҕин өйүн-санаатын, үлэтин-хамнаһын үөрэппит буоллаххына, оччоҕуна үчүгэй буоларбыт. А так тугу да билбэт дьахар үһүрдээх Билбэттэрин ахан сахалыы хаҥарбат. Өсө билигин киһиттэн таххамма биирдэ сахалыы Икки хаастаах оҕоттон тоҕойгон биэрэх Это что? Образование уонна төрөппүттэр. Ардыр Бог поможет ким. Онно Тугана сахалыы итэҕэллэнэллэр сахалары билэн диэтэҕэ. Эдьиийбитигэр улахан махтал таһынан биэрэбит онно. Эһигини эмиэ эҕэрдэлии кэллэ. Амуонов Ой. Батаарыгын туттара. Билигин эдэрбит Надежда Кирилловна быйыл хаҥа Туманы над рекой Выходила на берег Катюша. эмиэ курдук Эһэлэрэ этилэр. Эһэлэрэ куокунутан төрүттээх. Оттор миигин уһуйа оннооҕура сирдилэр, Тулам курдатыыра күлүм чаҕыл күлэллэр. Дойдум киэнэ сунтаарым, уотун куруук саарым, сыла сутаным, көскө сылдьарым. Хас биирдии бэйэбит улаатан бараммыт туспа дьылҕабыт дьон буолабыт сылдьабыт. Мин буоллаанаммын арааһа быһыылаах үөдэрэттэр өттүлэриттэн, уонна генерэттэр өттүлэриттэн, киэнэриттэн уруубут. Онон буоллаанан отон үүрүмүт. Василий аймаҕа Уох, мин мин аҕам генерэп по, мамам үөдэрэп. Матруна. Федора Матруна. Генерэптары. Генерэптарынан мин эһэм кини Мотуруна диэн эмэхин кытта бииргэ төрөөбүт. Икки аймах. Икки аймах. Ээ, Москваҕа олорорун билэбин диэн үлүгэрдээх үлэни үлэлээтэ кырдьык. Ити туохха көрө-көрөбүн үөрэбин эрэ. Итини ытыы иҥин туох хайын кыттар иҥин отойо дьаххайдаах киһи. Отой хахалыы арааһынай ономон оҥорор аҕай иннибит. Ону ити били ийэммит Амелия бара көрсүбүт этэ дии. Туох ыһыахха быйыл Быйыл ыһыахха да? Амелия Амелия сылдьан да, да, Амелия молодец. Бубнинскайга Бубнинскайга била туохха үөрэнэ сылдьар атомщик. Дьэ туох эрэ атомнай туох эрэ аппаратура үлэлиир быраас Атомная медицина направлениелаах. Гимнастика. Ульяновская. Эһиги курдук баран көрсөллөрүн аһарайда хаацкаттан көрөн көрөлөрөбүт видеоттар хаацкаттан оҕолор бу былыр Дмитриевтааҕылар барыттылар Агния Дмитриевна оҕолор эмиэ сылдьаллар быһыылаах көрдөххө Соторутааҕыта кимнээх ыттылар Анна Дмитриевна Витялаан сылдьаллар. Сылдьаллар хаацкаттан көрөн билэр. Онон ото мин хааме хааме дебили Айбыын ото ким барда кассаммыт. Булаттана кассаммыт дьонорун булан ыллыбаттар. Онаана Дмитриевна эмиэ билигин туон булар туон. Барса хилле турар. Интернет ханна эрэ сайтан билин туох буларын байыанна билетин Алексей, учетная карточкаларына Карточка бар да бар О, бом память народа диэн сайтта. Ону ааҕын уонна отого кэлэ бара хайдары тиже аһараастык холобур Исчэнгэ бу баар бука бара мустан билсиһэ көрсүһэ көрбөтөхтөрүн да көрөн иҥиннэххэ бу Клара Степановна эмиэ биһи эмиэ уруубут эбит Кэлбитин истэн кэлэн иһэр үһү диэн истэн Полина диэбиттэр. Короче, бөдөрөттөр мусталлар, ол Полина кэлэн иһэр үһү диэн. Оны дии миэ боллу. Энун бар болороҕун диэн ханна тэрийэрин бу тириннэларын бачча туох биллибэт. Оны маны борго постоянно. Агам Анна Дмитриевна Бу Полина, Билиэрэ, уонна Олубай Биркена, Билиэго, мааманна ахан үөрэтэ, Олубай Биркенабытын, уонна эти эти Романовна оҕолорун көрсөр этим, хайыр этим, уонна учууталы илдьэх буоламмын постоянно хаҥа былаачча Ол Венерин эмиэ наһаа билэбин, Генаны буола уолун көрбүтүм, Миндэйгэ. Уонна бу эдьиийдээх убайым буола иин билэллэр эбит. Аа, мин көрүм көрбөтөх эдьиийим. Аха, ну бу полный тиэстээн буолла бу убайым Гена буоллаҕына ол бу Полина лаккара барааттара диэн аатынан ааттаммыт. Онтон бу Полина аатын бу кыыһыгар биэрбит маама. Эмиэ Полина диэн. Онтон дьэ уоннааҕылар үс буоллаҕына дьэ диэн араас былаадьыттар дьөгүөссэлэр. Аһаа, былаадьыт буоллаҕына эмиэ игин билэр. Били эдьиэй өлбүтүн онно барайдыттар маамалыын. Онно көрсүтэлээбитим диэбитэ уонна онтон тагаатыр бүтүһэ дьөгүөссэ диэн дьөгүөссэ эмиэ улахан ыарахан ыарыттан олохтообуттар. Биһи буолла билиэм бу үс баарбыт. Үс баартан буоллаҕына ити улахан убайым алта оҕолоох. Этиим биэс оҕолоох, мин оҕото уоллаахпын уонна убайым оҕотох кыыстаах. Ити биир дьиэ кэргэммитигэр. Онтон буоллаҕына аны балары кытта бииргэ төрөөбүт ол Алааппыйа Александра уонна Кытаскын диэн бар. Кытаскынтан буоллаҕына Коля Нуколаев, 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 онтон тоҕус оҕолоох. Тоҕус оҕо төрөөбүтэ. Онтон биир буоллаҕына туох оһуохтуй? Бииргэ төрөөбүттэрэ оҕо туһуппат. Да, аха баар этэ. Ол кэргэннэммэтэ оҕоломмото. Кэргэннэммэтэ оҕоломмото. Миэхэ биир кыра хаартыска баар, ол онно баар ол. Ол хаартыскатын хайахпыта Онон дьэ эдиийбит бу дойдугар кэлэҥҥин дьэ бу төрүччүлэргин ийэҕэ уугу мунньан. Бу маннык охсор тэрийбиккэр олох махтанабыт. Маннааҕы Федоровтар. Тэһэ, ол Бүөдүрэптэр диэн буолбатах, эн кэлэр буолаҥҥын, эп ийэҕэ тэстэринэ. Бордоннор ол куокуналар иннин арахсыбаппыт. Эн кэлэр улахан истэн бу маннык охсор тэриллибитэ биһи наһаа үөрэбит. Онно дьэ бэйэн аҕан ууһун аймахтан биллибит. Бу мин Дмитриевна кытта наалтааччыбын, бу биһи эбээбит одноклассницата. Ол гынан бу туппар бу хаҥа биллибин. Аха. Итиннэ отто бэйэ-бэйэбитин билиэн, отто билсэн, оттон оҕолорбут иһин билиэн туруохпутун наада. Онон күн дьэдьийбит отто иһин биир хака киһи тутуурдаах өттүк харалаах кэлэр. Онон бу Элиэн эһэмиэнэмнэ оҕолорун ааттарыттан тохтоон саана айман Оҕо сааскы тиҥниир эһиэхэ ытыгынан күөт оҥоһуллан аһаабыккыт буолуо. Онон бу Москва курдук дойдуга тиийэҥҥин күөрчэхтээниэ диэн буоһа оҥоһук үрүҥ көмүс ытык туттарабыт. Үрүҥ көмүс. Бажина Бажина. Уонна билсэйин туруохпут билиҥҥэттэн. Оттон мин бу Клара Степановна аҕалбытым диэн туох историялаах. Клара Степановна мин тойбоҕой кэлдьэн кэпсэппитим. Оттон миэхэ библиотека төрөппүттэрэ Клара Степановна ахтыы хомуйан эрэрги. Ону ол ахтыы хомуйан эрэригэр дьэ арҕаа өттүгэр оскуола өттүгэр үлэлээбит учууталлар биирдэрэ. Ол иһин мин улахан түстүм уонна мин эдьиийим Александр Романовна учууталлаабыта тойбохой буоларбыта хайдах кини хаалыахтаах этим мин Клара Степановна уонна Клара Степановна утары баран аһаа билэбин ону киллэрэбин онгуна мне ахтынаада диэбитэ. Онно киин биле хаартыскалар наадалар диэбитэ оҕолор иһиннэрин хаартыската онун Улахан кыыһа кэлэр үһү Клара Степановна диэбит Клара Степановна пригласительнай да олоробун диэбит. Ээ наһаа үчүгэй Онтон устуна массыына муох диэбитэ. Дьэ ону баас бааргын абыс кэннэ тиэйэн ааҕаламмыт. Дьэ билигин ньире хоро кэпсэтэҥҥэ тахса бээ туох-туох хоппо дии. Онон эдьиийбит аатааттанарын туругуруттан дьэ кинигэ тахсарга. Минитин үлэлэһэбит эмиэ. Оны телефоннарын кинилэртэн ыллыбыт. Тера көмөлөһөччүм Лина Иванова буолуо уонна Сашенька Лина бэйэн тера. Кытыы отаҕалы. Тера Диана Диана кэлтэ. Удумтур кытыы Бу. Кэлтэ. Манна Пристар бааллар, ол пристар ким нүөмэригэр бэрсибэһэр, ол ылар. Ол нөмер катаман саҕарыта килесе ылар. Миэне боллун, миэне боллун диэн. Тәрі. Аан бастаан арылдыгына пристар приз. Көрүлэрэ бу. Бу приз билиһи кимиэхэ кэлэрэ билий диэн. Разыгрывается приз, набор, сумма 1000 рублей. Дээрэ талар, талар, талар. А разыгрывается приз 1500 рублей. Разыгрывается приз 2000 рублей. Дээрэ, бары телефон, ким телефон. Телефонна тыаһаабыт ылылар. Бары бары холбуубут, холбообатаххытына туалеты иһин бардаххытына уже Ол икки да ханна бардын, телефон Разыгрывается приз Сумма 3000 рублей. Приз мена. Ой, это да. Аан бастакы приз барда Агашаға. Молодец. Призка тиксериме жолоҕо. Дара, разыгрывается следующий приз. Бу хаамай үчүгэй приз оҕолор. Уоҕа еринде бакытса. Аныгыяға киһи оту даҕаны, чайы даҕаны тугу барытын оргутан иһэридэлээхпит. Аны оннук буола буолан турар. Ону отун бэйэтин эрэ оргуппакаҕыт бу иһигэр угаҕас, Бу иһигэр угаҕыт уонна уугутугар угаҕыт. Оччоҕуна ол уугутун наһаа үчүгэйдик заваригынан, короче, оппута иһин онно манна ыһыллыбат ылаҕыт. Дэрэ, разыгрывается вот этот приз, сито, фильтр. Терә сыаната булар доводча, тыын дебес бэһаттах. Потом тере разыгрывается приз 2000. 2000 рублей. Через следующий приз. Спасибо. Приз. Бу наһаа үчүгэй. Семескайдыҥы диэбит курдук, сэп семескайдыҥы курдук иһит. Леналаах дьэ, бу мантыкпыт. Бу уонна наһаа үчүгэй хаппахтаах бу. Красота. Тэгэ ким ылыан баҕарар? Мин? Приз. Дьээрэ. Билигин бу эбиэскэ да буолбатар, бу набор эмиэ китайскай набора. Дэрэ мантан бити эмиэ сыаналаах. Аны мээнэ буолбата буоллар, баһайынаһан ата. Ол иһигэр бу үрүмэччилээх эбит баара. Дьүөгэлэрги кэллэхтэринэ чүөгэлэр. Дальше параллелит. Ой, бу мен чөй баайы приз кэллэ. Бу бэһэ деген мия көрүҥэрэ урут маннык баатыбатта ханна да айыахара баар буолла Разыгрывается приз сахарница. Тебе вот так? Кимиэ кэллэ? Валерий Дмитриевич. Ханна Валерий Дмитриевич? Разыгрывается следующий приз. Драгоценности Якутия. Умантырбыт эмиэргинаннай. Кылаабады Полинады түр. Эти басында. Мантыкы пыламяда болбата олор. Именно былыргылар киһие ханаата иҥмэтин диэн куһаҕан алар миэхэ кэлбэтин диэн булаҥкы анньынар этилэр дии була. Миме булаҥкы только атына диэн үрүҥ көмүс. Булаҥка киэрбата ханна баҕарар каранка тигэр обязательно дьаһайдар. Сызгылаата Бу драгоценности Якутии диэн. Тера разыгрывается приз. Эдин Полина. Тера билиэти бэһэр биэрдэр. Эрийэн эрэ. Холбоон эрэ телефоҥҥутун. Полина, телефон холбоо. Арахсай кэллэ. Үрбэһэттэн 04 диэн кимий? Полина, Полина, Полина кэллэ. Разыгрывается следующий приз. Примерно приз болот Салат мистаденсе. Көрүҥэ бу. Наһаа мы маған Уллары үчүгэй баҕайы. Кыаната тос курдук. Яна бу приз кимээдик сэрэбитий? Бары Следующий приз. Разыгрывается приз. Да билигин Барылары төттөрүктүбүт, онно бу икки супер приз ойнонор сэ. Икки супер приз. Э, ойноматы да оны ойнотоп кere кимиэни? Ата, кимере нөмер ойноматы. Дәрі, ким тексибет? Супер приз. Хоспаттар барыларын хосуттулар, онна бите бу супер приз ойнанарса. Бу именно дебили ону ману угарга, топпары бартыны угарга чөйба үс ийит. Үс ийит набора. Маттакит мяда бол батак бол Үс Таким я Кирде кирде. Yara bana iti bir priz kim yedik serebiti. Разыгрывается суперприз. В сумме 3000 рублей. Одна банка стоит 1000. Яра, 3000 рублей. Да, да, да. Это другой телефон, наверное. Хэтте үс эттон хэтте да. Хэтте үс эттон хэтте. Өссө даҕаны оонньуурум оонньуурум элбэх өлүүн санаатын түһэрбэт. Дэрэ билигин тылы биэрэбит Федоровтарга, Федоровтар представителлэриттэн. Николаевтарга тылы биэрэбит. Барыга дьита бары тиийбэттэр. Дэрэ тыл бэриллэн Николаевтарга. Бу билбэтин билэргэ Владимир Степанович быраатын Эдьиийим Барбара эдьиийэ онон Барбат. Проза. Билими оҥорон иэппиттин аһары диибин сиабаары маннаах Биһиги бу үлэлии сылдьарын туохтаан баларыстаппыты балары Дмитрий туохтаан оттон ону уруй диэбитин иһин мин ыксаммын ону кинигэ онтубу бүтэһигэр балары Дмитрий кинигэтин таһаарда эмиэ үчүгэй онно да бу быһа кинигэ Уонна бу быйыл хаас исписээллээн барыттым. Кинини дьыбыт паар дьиттэринэн гииннэн көрдөрүгэр барытыгар виджиталаан кинини көрсөммүт, кини исписээллэ биһигини көрсөн Москваҕа онно барыттыбыт. Дьиэтигэр отон, конечно, ыарахан соҕус эрээри, Киэһэ хонон сарсыарда тиийэрбин. Онон атайа аймахтарга барыбытыгар доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ, барыта үчүгэйи баҕарабын, Галина Никитичнаҕа барыта үчүгэйи баҕарабын. Уонна дьэ бу салгыы Дьэ уонна биһиги Бордоҥтон эмиэ ким эмиэ баран эрэллэр быйыл күһүн. Уһун Тааттан эмиэ ол поисковай үлэҕэ. Ити биһиги Сергей Серафимович салайааччылаах, ити Бордоҥ уола салайааччылаах бараары сылдьаллар. Эмиэ Киснофон, то ким Киснофон, Киснофону кытта эмиэ кэпсэтиһэн, эмиэ кэпсэтиһэн, эмиэ кини эмиэ барыахтаах быһыылаах. Ити киһи отор-отор бара, ити быһаас эмиэ бара илдьибит, эмиэ бараары илдьэр, ырыа аайы диэки улуустары кэлиэ. Утаманна эмиэ кэлиэхтээхтии. Манна эмиэ кэлэһит дьиэхтээх ол арааһа Конце августа. Конце августа уолаттарга туоҕа олорун сентябрьга бараллар, ол иннинэ билин инструкция арааһа кэлиэхтээх диэбиттэр. Инники кэпсээбиттэр. Онон это быттыттан эмиэ илэ бара, аҕаланнаҕына кэнники сэлбэх оҕо бары. Проеһын эҥин это дьүбүлүлэр. Онно бараннар ити дьэ ол сэрии буолбут сиригэр дьон хаһан ити туох баардарын кэннинэн. Отон дараа диэн омуннуга аайы халдаат өлбүтэ элбэх баҕайы дииллэр. Атын аймахтарын ити биһиги билии аймахпытыгар бааҕабытыгар дьаһабыйыы. Дьэ барыбыт эдьиийбит Полина Никитична кэлэр буолан биһигини түмтэ. Аймахтарбытын бары мунньустан наһаа үчүгэй Агаша наһаа үчүгэй сюрприз оҥортоото, ырыаһыттарын ыртаабыт. Мин зубон наһаар ону Кииним бараары гынна дуу диэммин хайыыбын эс онтон оказывается биһиэхэ сюрприз оҥорор эбит шеба ырыаһыттар кэлэн ыллаатылар наһаа махталлаахпын наһаа үчүгэй биэсэри бэлэхтээтэ биһиэхэ Клара Степановна кэлбитэ үчүгэй баайы байаанынан ырыа тойук бөҕөтө семейнай көрсүһүү курдук аттар онно узкий семейный круг курдук аймахтарбыт бу Полинаны, Багашаны, бу Генаны барытын уруккаттан билэрдэр бу курдук буолан хааллылар. Уонна аймахтар бу курдук. Онон бу саҥа аймахтарбытыгар, бадьыйбыт кэлэн биһини көрсүһүннэртээбитигэр барыгытыгар махтанабын уонна куокунуга тиийдэхпинэ билсэр буолуохпут, Любенкалар диэн буоллахтарына мин Өссө билбэппин Любенко диэн буолла. Били Женя үөрэммитэ биһиэхэ. Бырааккыт кыыһа эбит. Оны хаҥа ыйыталаһан билэбин Любенко Женя кими ити папата кинилэр бииргэ төрөөбүттэрэ диэн эппиттэрэ. Онон аймахтарбытыгар Клара Степановнаҕа барыгытыгар үчүгэй баҕайы доруобуйаны, үөрэ-көтө сылдьыҥ, хайдах да балаһыанньа буолбутун иһин эһиги бэйэҕит санааҕытыттан тутулуктаах хайдах сылдьаргыт Доруобуйаҕыт онно сөп түбэһиэхтээх, онон санааҕыт уонна бэйэҕитин кыайар буолуҥ, кыайа туттунар буолуҥ диэн сүбэлиибит. Уонна барыгытыгар дьолу, доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Бары үчүгэй Аймахтар бу биһиги көрсүһэрбитин оҕолорбут сиэннэрбит көрдүлэр, иһиттилэр, онон биһиги кинилэргэ холобур буолабыт диэбит курдук. Биһиги улахан Дмитрий Дмитриевна кэлээр сылдьан дабылыанньата тахсан кэлбэтэ. Ол иһин кини оннугар уну бэйэтинэр этэтин тириэрдэр кини кыыһа Лина. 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 Кини тыл берет. Кэлбэппин диэн эппит. Полина Яковлевна гимназия учителя, Хакатон учителя. Мин эппиттерин курдук Дмитриевна кыыһабын, биир булаан биир кибит улайтаахпын. Бэйэм булаана үс оҕолоохпун, кэргэннээхпин, кэргэн булаана кус көҥүлэ хааланан устуулар. Ото күтүөттэр да үксүлэрин кыргыттар буолан бу эдьиийбит таайым бу эдьиийбит Москваттан кэлэр диэбиттэригэр Галина Никитична кэлэр диэн истэн баран Уоннаттан бу биһиги эдэр көлүөнэлэр хантан хааннаахпытын, кимтэн кииннээхпитин хайаан даҕаны биир билиэхтээхпит. Маннык аймахтарбытын кытта билсиһэн, өссө даҕаны кэнчээри ыччаттарбытыгар маннык дьоннордоохпут диэн биһиги бэйэбит этиэхпит буоллаҕа дии да. Ол иһин маннык көрсүһүү буолбутуттан биһиги эдэр ыччаттар эмиэ наһаа үөрэбит. Уонна буоллааны мама наһаа кэлиэн ото баҕардаҕа дии гынан баран бу погодаттан иҥ быһалаах давление тахсан онон буоллааны эһиэхэ бэйэтин аарбытын тиэрдэр туох баар үчүгэйи кэрэни бу курдук Полина Никитична Надежда Кирилловна еще баатык тэтиэнэхтаайдык эрчимнэхтаайдык өсөдөһөт дьиҥ уһун дьоллоох олоруҥ диэн баҕаһынаан тиэрдэбит Уонна буоллаҕына мама туох диэбитэ Клара Степановнаҕа тыл этэн баран подарок туттарар диэн. Полина Никитична буолбакка. Спасибо. Лина музыкальный дах. Музыкальный дах. Лина бэлэмнэниэтыны биһиги баасо аймах культура Васильевна кэлиэхтааты. Кини ыалдьаны мөккө кэлбэтэ. Биһигини улахан эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Подарок бытын имбиэ иһигиннэн ыытабыт. Баһаалыста тириэрдээбит. Эбэбит быраатын оҕолоро. Просто видит буолбатахпын ба. Тиэхэнэттэр Эдэр көлүөнэ дьон даҕаны бары сүйтүбүйдээх хааларын курдук маннык туох төбүнүкэн буолмоҥорун аҕалла. Маннык Бастаан маннык этииччэ. Федоровтар ийэлэрэ Ирина Ефимовна. Оттон Александр Александр Баһылаевстаах аҕалара Василий Ефимович. Ол гынан баран буоллаҕына разницатын көрүҥүтүй Ирина Ефимовна оҕолоро сэриигэ барбыттар. Оттон ол кэмҥэ буоллаҕына Александр Васильевич аҕата сэриигэ барбыт. Сэриигэ баран, оттон Мехураҕа суох эбит. Ону араас версия элбэх. Бу ким аҕата, аҕата. Василий Ефимович. Оттон Ирина эһиги эбээҕит бииргэ төрөөбүт быраатын быраата буоллаҕа. Быраата буоллаҕа. Оба эһээбэҕит оҕолоро бараллар уолаттар. Оттон бу Василий Ефимович буоллаҕына кинди кытта эбээҕитин кытта бииргэ төрөр. Онон Такасылар разницалар. Таастара наһаа разницалаахтар эбит. Оттон Дора Васильевна этэринэн ол Ирина элбэх хаастааҕа киниттэн били быраата Василий Ефимович улахан разницалаах. Икки ханна да ханна. Онтон туох диэхпиний? Бу биһи оттон оччолорго наһаа элбэҕэ. Биһи бастаан ыал буолан Тойбохойго кэлэрбитигэр 62 сыллаахха ыал буолбуппут. Былырыын Александр баара буоллар 60 ылбытын бэлиэтиэтибит. Быйыл уже 61 жыл буолла. Тойбохойго билиэн барбытым мин. Ол эн Тихонов Александрга кэлбэтэх. Аҕыс сыл балыспын. Бу Полина Никитичналыын, Надежда Кирилловналыын, Дора Васильевна уонна мин бары төрдүөн Төрдүөн аҕа буолмут. Мин баҕайахпын уктаҕына туоллум. Дора февральга туолбута. Мин январь. Январь, февраль. Хаһан ылытый Ол кэлбиппитигэр оттон улаханнык ветеран иһин диэн туохтаабаттар этэ. Наоборот, мин хайдары маннык суох Ылдьаана буоллаҕына кэргэнэ барарыгар иһигэр оҕол Дора Васильевна кини иһигэр сылдьыбыт. Үскэ төрүт. Кэргэнэ буола бу Василий Ефимович Бу эриигэ бараары сылдьан Ол хаартыскатын бу мин сиэннэрбэр били дакылаат аахтарабын. Түөт билигин Василий диэн орто уолбун кытары олоробун Тойбохойго. Ол оҕом түөт оҕолоох, ол түөт оҕото бары икки уол оскуоланы бүтэрдилэр, аҕа саастаахтар. Олор Хос эһэбит тэрииттэн эргиллибэтэх диэн дакылаат суруйаллар, эһэбит музыка учуутала этэ диэн суруйаллар, эбэбит музыка учуутала диэн. Дьэ араас дакылаакка барда кытыннара хатыны били хайыннараарыбыт. Вот онно бу Алик диэн иккис уол оҥорбут дакылаатыттан хаартысканы бу киллэртэрим. Манна бу олорор Василий Ефимович. Кини буоллаҕына сэриигэ барарыгар кыладыапсык эбит. Инньэ гынан кыра оҕус үөрэхтээҕэ буллаба. Ол, ол барарыгар Ульяна Гаврильевна, дьэ бу Александр ийэлээх аҕалара олорор. Александр манна бу турар. Хаамай улаханнары хэттэ ааста. Оччоҕо көрдөнү сыллаха кини хэттэ ааста. Онтон кэлэр бу Маргарита диэн кыыс. Ити буоллаҕа якыллаах кэлбитэ. Алта хаастаах, Володя түөрт хаастаах, Лиза биир хаастаах, Эркэй хаҥа төрөөбүт. Оттон алтыс оҕо ийэтин иһигэр Ол кэмҥэ бар. Алта оҕо. Дора. Ол Дора Васильевна. Ийэтин иһигэр Онон кинилэр аҕа диэн тугу билбэтэхтэр. Оттон Лүксөөндөр аҕыйахтык аҕатын кытта акка мэҥэстиһэн илдьэ сылдьаахтыыр эбит. Ити уолун үөрэтэн, атын ииннэрэн эҥин сири дойдуну көрдөрөр бар. Оннук сылдьыбыт. Маргаритатын буолла ыйтан көрдөхпүнэ, аҕам бартыбыаллаах этэ дии. Ол бартыбыалын тутатты били кыладыапсык хоһуруйдаҕына хатанар бар. Ону ол бартыбыалын били Сэриигэ барда уонна бүттэ тиэнэ кэлбэттин Александр оскуола киирэригэр киниэхэ биэрбит курдаах ийэлэр Маргарита наһаа кыһыйа санаабытым аҕам бартыбыалын өссө киниэхэ биэрдилэр аҕам кэллэҕинэ хайда бартыбыала суох килдьиэй диэн оннук өйбөр хаалаҥабыт бүттэ онтон ураты кинилэр аҕа диэни билбэтэхтэр онтон дьон сыһыана хайдах эрэ оччолор уоттаах эриигэ сылдьыбыт эрэ дьон ветеран билэр Наһаа кыһыылаах Быдьаанаҕа туох да туох болҕомто суоҕа бу хотуҥҥа. Алта оҕотун бэйэтэ ииттэҕэ. Уонна хаамыы махталлааҕа ол алта оҕону түбүгэрдээх аччык дьыллары аһаран тыыннаах хааллартаан барыларын оттон киһитинэн улаатан бу билигин конечно хорохторо уохтар Дуора дьиинээн Елизаветалыын ордоһуйдар Елизавета Дьокуускайга олорор. Вот Володя бу былырыын өлбүтэ ковидтан. Эргэй диэн Александр буола уох буолбута иитэргээбитим оннук. Биһиги буоллаҕына 2002 сыллаахха манна ким бу биһиги 62 сыллаахха 61 сыл аннараа аҥал ыал буоламмын училище музыкальнай отделениетын бүтэрэн музыка учууталлара буолан Бүлүүгэ бараммыт түөрт сыл үлэлээбит. Оскуола бүтүннэ тирилээн кэлэр ээ. О, Венера худора кэллэ Вот и правильно. Онтунан олорон икки оҕолорунан икки икки сыл буолла Виктор Михайлович айаннаабыта. Кырдьан да. Үчүгэй күтүөт этэ. Вот, дьэ хайдах хайдах биэринэй эбитий ол оччотооҕу эдэркээн биэрэн оҕо дьон бөҕө хаҥатын иҥэтин үрдүнэн Хаһан биирдэ куһаҕан тылы кирдэн истибэтэҕэ, мэлдьи барыта домой домой наһаа таптыыр, наһаа үчүгэйдик олорбуттара. Онон биһиги дьэ ол онно оннук истэн аһарбыппыт уонна ол Полинаны ханна көрө Полина кэлбит да үһү диэни биһиги билбэппит. Оказывается, бүгүн кэлэн иһитим Полина ол Александры көрөр эбит, бииргэ үөрэммиттэр эбит биир бириэмэҕэ уонна даже били хаана тардан өбүгү көрөр эбит атын буолан. Тоҕо эрэ дьэҥкирбит кинини аҕай ол кылаастан өйдүүр. Ол иһин мин дьэ Полина кэлэр диэбиттэригэр олох любым путем киирдэхпинэ хатанар. Мин Венераны ыйытыам, мин Романовнаны ыйытыам, баар буола хаартыскаларын ылыам диэммин. Онон мин бу Александра Романовна билигин биһи оскуолабытыгар үлэлээбит хаартыскаларын буламмын дебээһ ол икки мероприятие кэнниттэн. Бу бу манна бу баҕан бу свитералаах Педколлектив Тойбохойской восьмилетней школы. Маҕан 67 быһылаах бэлиэтээбитим аха. Онтон онтон групповой хаартыскаҕа групповой хаартыскаҕа аны 69 сыллаахха бу эмиэ маҥан сибиэтэрилээх бу сибиэ олорор. Итиинэ баарбыт. Олорор. Бу маннык коллектив этэ. Восьмилетняя школа диэн наһаа үчүгэй коллективтаах, наһаа үчүгэйдик Вот ити кэмҥэ Александр Александр была школа-интернат музыка чутал. Хайа школа-интернат головной школа. Билигин бу аркаачыктар диэн аркаачыктар. Билигин да оннук көрүллэр. Хотя икки школа болду. Бу хэттон үс сыллаахха оскуолабыт юбилейга. Бу Александр Сергеевич бар Ипатий Семенович Назар Яковлевич балар билэҕит буолла. Билэр, билэр, Роман Романович по директор. Вот. Сөп. Онтон туран былырыын былырыын биир сыл анараа өттүгэр били ковид дьэ ыал киһи ыалга сылдьыах эҥин курдук буолбут эрээри иһин биһи билиҥҥэ диэри атахпын барбат. Арай биир үөрэнээччим миэхэ аҕалан тырыттаҥа албыт альбому биэрдэ. Учились они у нас диэн. Бу Александра Романовна илиитинэн хомуйан, 73 сыллаахха биэһэн сыл анараа өттүгэр, 73 биэһэн үс биэһэн сылбат оскуола юбилейын аан бастаан бэлиэтииргэ, Тойбохойго оскуола тэриллибитигэр бэлиэтииргэ анаан төрдүс кылааһын оҕолорунан сурук бөҕөнү ыыталаабыт эбит. Араас сиртэн 34 ахтыыны хомуйбуттар. Аан бастакы ахтыы кимиэнэ буолуо диигитий? Сунтаар миигин ыҥырар. Кимиэнэ ити ким хоһоону? Хоһоонун Леонид Попов. Леонид Попов. Вот ол Леонид Попов Тойбохой оскуолатыгар үөрэммитин туһунан хаартыскалаан наһаа үчүгэй ахтыыны ыыппыт. Мин олору киллэрбэтим, ол отут тугу хатта киллэрэ туруохпунуй. Да, бу буоллаҕына бу манна анал суруктаах ити альбом таһым кэннигэр. Үөрэнэр оскуолабыт 75 сааһын туолар үөрүүлээх юбилейыгар анаан хомуйан оҥордубут Тойбохой аҕыс кылаастаах оскуолатын төрдүс кылааһын коллектива. 12 12 73 сыл. Утуттараадылар уже оҥорбут. Барыта машинканан бэчээттэммит. Ол иһигэр, ол 34 киһи иһигэр Александр Романовна бэйэтин ахтыыта бар. Тоҕо диэтэххэ кини 34-37 сыллардаахха Тойбохойго үөрэммит. Кини бу икки страницаны бары ахтыытын суруйбут, хайдах октябренахтары кытары оччолорго үлэлиирин эҥин сүрдээх интириэһинэй. Киһи олох ааҕан баран аахсыбат. Онтон ол 34 киһи иһигэр Александр Баһылаевич эмиэ киллэрбит. Онто киниттэн били туох ыллаҕа дии. Орто оскуолаҕа үлэлиир, мин буолбас билиэттээх. Онно бу Александр буоллаҕына, ол һэттуоните кини биэһэн сэттэ сыллаахха бүтэрэр оскуоланы. Онон мин дьэ бу бу манна ити кэлээрибин манна киирэн оҥоттордум. Хаһан да оҥотторон баара күүтэн турар бу дьонно хата Маны мен Никитичнаҕа подарок Уонна, конечно, бу кийиитим оҥорбут харысхалыт дьиэҕэ ыйаан турар диэн. Кийиитим Горбунова диэн диэбичэйэ. Аҕата Горбунов диэн нуучча Элгээйи. Оттон ийэтэ буолла Элгээйи чүөчэтэ Григорий. Ольга. Кинигэ таһаарар киллэриэххэ буоллаҕай. Вот. Ити мин именно талаһа таатын барыта кини баар хаартыскалаах. Мамам такой ити оҕолору кытары күһүн ити тойбохой күлэлиһийден эбэһээт 1 сентября буолара буолуо айылҕаҕа илдьэ барар. Онтон букатын эдэр буолан кэлэр. Ону өҕөдө көрөр этим. Ити оҕолору кытары сылдьан баран, боруоста бэйэтэ ырайынан сырдаан, чэпчээн, үчүгэй баайдык кэлэр. О ити били бэйэтин үлэтин илэ чахчы таптыыр киһи. Мин Полинаны кытары Тут интикэҕин Внимание, снимаю. Альбому билмит ити. Харыс халгын эмиэ. Раз, два, три. Харыс халгын эмиэ. Мен аймақтарга Жан мехдид дедики. Қос сиэннерде. Онтубар барытыгар ыытыам дии. Ой, давай, бу туһугар ханнык баҕарар омукта иһиттэн манна килиэххэ Калифорнияттан. Бу маннык бырааһынньык түөрэ бар уулларбын көрөн, ой, самый большой подарок. Но воспоминания китериэддэҕин. Воспоминания молодости бар. Барыгытыгар кэпсээтим. Бу бар. Чere уонна эн туруйами. Сэрии хылын оҕолоро, сэрии кэмин оҕолоро үһүөн түһэн. Давай. Түһэн Аҕыс аҕыс аҕыстаах кыргыттар. Маны көрүм түһэрдим. Өссө. Тохто, өссө. Өссө. Елена түһэнэр. Георгий Тыкыш герой буолбутугар Иван Алексеевич өссө биир куплеты эбэбиэ. Аспыт олох сарыалын, арылытар музейдар, Төрүрүччат көнкөнү, өрүттэр геройдар, Онон дьиэт Ремонттан куокунулар, куокунулар.